يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الأخرى: من صام يوما من رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Oleh syedara banmandum nyang Allah muliakan, di awai langkah nyang paling utama, marilah sama-sama geutanyoe tapuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah di malam nyang mulia nyoe mantong dipakat mencurahkan nikmat Allah, sehingga geutanyoe dapat talangkah nibak musala nyang mulia nyoe guna tujuan jih untuk sembahyang tarawih secara berjamaah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia pada sebaik-baiknya bentuk geutanyoe. Allah berfirman dalam Al-Quran surah At-Tin, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sungguh Kami ciptakan manusia pada sebaik-baik bentuk geutanyoe. Syukur, alhamdulillah, Allah mantong bri nikmat kepada geutanyoe, sehingga nibak malam nyang mulia nyoe geutanyoe dapat hadir untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuba selalu di salam sama-sama geutanyoe tapeugah kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khataman nabiyyin war rasul. Beliau merupakan penutup segala nabi dan penutup segala rasul. Hana nabi dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada sahabat beliau yang seiring bahu seiring langkah demi memperjuangkan agama Allah, agama yang mulia, ad-din nasihat, agama yang nasihat, yaitu agama Islam, agama nomor satu di antara agama-agama yang lain, agama yang dicinta oleh Allah, agama yang disayang oleh Allah, agama Islam, agama tempat kita tinggal. Juga kepada tabi'ut tabi'in, ulama yang mutaqaddimin, ulama yang mutaakhirin, ulama yang kabar keduanya, ulama merupakan seurunya wal akhirah, lampu penerang dunia dan lampu penerang akhirat. Dan kiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam yang mulia, malam kedua Ramadan, kiranya Allah Tuhan kamoe, bri Allah ulama kamoe, beupanyang umu, beu-ék didik kamoe, ya Allah, bak bulan yang mulia. Tapi, walaupun tuan kepada yang pertama yang mulia, Teungku Safir, sebagai gurèe kamoe, nyang ka lheueh neupeugah keunan kamoe di malam nyang mulia nyoe, juga kepada Pak Syik, Tuhan berharapan, Teungku Bilir, khususnya kepada hadirin wal hadirat yang Allah muliakan. Jadi, di malam nyang mulia nyoe, kamoe guna tujuan di malam nyoe, kamoe bak kumpul hadirin yang sekalian untuk menyambung silaturahmi dengan ulôn droe. Kamoe nyoe dari pesantren Rampayan, Pak Wali Sulaiman. Nama lôn tuan Abang Abrar, lôn tuan tinggai Gapui, lôn tuan yaitu Teungku Fadil, tinggai Rampayan. Syukur alhamdulillah, di malam nyoe kamoe ka hadir di depan mulia. Jadi, berhubungan watèe dekat, karena bulan-bulan nyoe ini lama, dua. Kita akan ulang, ya. Nibak malam nyang mulia nyoe, umi lhèe boh peukara, lhèe boh peukara. Malam nyang mulia nyoe yaitu malam 17 Ramadan, malam geupeutreun Al-Quran oleh Allah. Lé geutanyoe umi udép lam donya nyoe, singoh 'oh tawoe akhirat, taharap doa bak aneuk nyang saleh. Tanyoe, ya, doa taharap tanyoe. Geupeugah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu, al-awwal sadaqatun jariyah, wa tsani ilmun yuntafa'u bih, wa tsalisu al-waladus salih yad'u lah." Yang pertama sekali, apabila geutanyoe umi ka tinggai donya, ka tinggai, ka deungoe nibak Allah, karena umumnya Allah nyang ngatur. Nyawa bak Allah. Pajan lôn maté, Teungku? Wallahu a'lam, cuma Allah yang tahu kapan kita mati. Geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, amalan dalam kubu han putôh-putôh lhèe boh peukara. Meumalée sabe-sabe. Yang pertama sekali, as-sadaqatul jariyah, sedekah jariyah. Lé geutanyoe masa udép umi, takheun bak ibu-ibu, takheun bak ureueng tuha. Hai ibu, ulôn tuan dalam dua umur 2000. Ya. Oh, hana lé lôn singoh teungku lôn wakaf rumoh nyan di dayah. Peugah rasa, peugah dayah. Peugah teungku. Peugah teungku rumoh itu, peugah itu, peugah itu, ya. Peugah rasa nyan, bak rumoh nyan wakaf nyan. Geutanyoe ka Allah, oh, ninggai lé nyoe. Ya. Ipeudong balai peuet bak teumpat nyang wakaf nyoe. Ya. Seulama aneuk beuet, ureueng zikir, ureueng baca Al-Quran, bak teumpat geutanyoe nyan, peugah balai, peugah rasa, pahala tetap mengalir kepada geutanyoe dalam kubur. Ringan bacut akhir. Tanoh mewah, peugah balai beuet. Nyang pertama, nyan keuh sedekah jariyah. Rumah saudara kaya, tawakaf keu masjid, tawakaf keu pengajian, nyan keuh singoh amalan nyang han putôh-putôh dalam tuboh seulama ureueng. Nyang keudua, wasani ilmu yuntafa'u bih. Ilmu yang bermanfaat, contoh. Sidroe ureueng seumeubeuet droe. Ujong pun ujong bak ujong, ujong bak ujong, ujong bak ujong. Beuet pun tamat alif ba, beuet alif. Tamat alif, beuet kitab droe. Sampai trok kitab jannah, beuet droe. Kemudian itu pun dua bahwa aneuk droe jibeuet gara-gara teungku nyan, nyan keuh teungku nyan sabe-sabe mengalir pahala. Pakon teungku mengalir pahala nyan? Dikarenakan aneuk droe baca Al-Quran dengan sebab teungku nyan pernah. Sabe-sabe itu. Yang selanjutnya yang ketiga, wal waladus saleh yad'u lah. Aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh lam agama. Aneuk nyang jidoa keupada keudua ureueng tuha. Aneuk nyang baca Al-Quran ingat keu mak lam kubu hana lé. Aneuk nyang beuzikir ingat keupada ayah lam kubu nyang ka hana lé. Taharap Allah Subhanahu wa Taala lé geutanyoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh lam agama. Meunyoe peureulèe keu aneuk saleh, nyan neujok lé bak dayah, neujok utang, neujok seumana-mana. Nyang keu aneuk nyan tinggai baca doa kepada aneuk. Lé geutanyoe udép donya hana guna moto bibira ko. Hana guna rumoh dua tingkat, hana guna lagèe nyoe. Hana guna harta meulimpah apabila hana aneuk nyang baca doa seumangat umur. Harta nyan bagi waréh nyoe, meunyoe hana aneuk. Meunyoe na aneuk hana saleh, ipake harta nyan, ma lembu gadôh di Allah. Pakon aneuk pake harta. Aneuk pake ma lembu. Bèk sampai lheueh gadôh ngon mak. Meunyoe sampai lheueh gadôh ngon mak, rugi nyang sangat besar kita rasakan pada hari ini. Bèk sampai ni lagèe nyoe aneuk kreueh lagèe nyoe. Soe salah nyoe, salah ureueng chik, bahkan judôh hana seumayang, bahkan judôh hana tujoh daya. Meunyeusai, oh, aneuk laén hana jiteupeue bangai. Dan ayah nyoe Aneuk nyang hana jih lagèe nyoe. Pakon aneuk gob jih teungku, aneuk gob dikarenakan ini ureueng chik seh. Ureueng chik oh dia tujoh buet, dia kan. Meunyoe dia hana dapeureulèe aneuk beutôi, preh sih, oh, tamat SMA, dan mungkin lagi kita dikaburi. Umi-umi sekalian yang Allah muliakan. Hadirin yang Allah muliakan. Limong malam nyang mulia nyoe, nyang mulia nyoe, talakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah, bri keupada kamoe aneuk nyang saleh, ya Allah, aneuk nyang leubeh dalam agama. Karena donya nyoe diimpakkan pintu kiamat. Maka HP ini adalah, HP itu dibuka sebuah aplikasi game untuk menghancurkan aneuk generasi aneuk Aceh. Menghancurkan otak daripada aneuk Aceh. Kadang ni, aneuk kita yang mau kaya dengan game, Dalé deungon game inoe, dalé deungon Free Fire. Nyoe ka viral lom ni. Takalon lé itu bak internet ka viral lom. Aneuk miet umi sujud umpama sujud paléng kui sujud. Ya. Sujud paléng kui. Ka viral. Pakon itu dikarenakan gara-gara aplikasi game nyan kita pakai. Oh, meunan. Ikheun deungon sujud pas beli. Ya, sujud tu ibadat itu. Pakon di gara-gara game nyan. Rusak otak, rusak pikiran gara-gara game. Jaga mulut ni, aneuk ureueng mantong banyak, bèk leuleubeh diberikan. Wallahu a'lam bishawab. Nah, ini, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. والحمد لله رب العالمين. Ya, alhamdulillah, pada sekarang buat mereka, karena buat belajar dalam bulan haba, mungkin saat bulan haba, tidak ada bulan, Bapak-bapak sekalian, buat mereka, karena buat tempat yang belajar, urut ayat tentang yang musabah dan buat buki, sebetulnya setelah mereka Allah dan sabda Nabi, walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.